Dia 20 di novèmber ta Dia Internashonal di Derechonan di Mucha i pa e dia aki nos ke bai selebrá esaki tambe komo un parti importante di Parlamento Hubenil ku ta para eigenlijk pa defendé e derechonan di e muchanan, di e hóbennan. Anto den e kuadro di esaki nos ta bai organisá un Debating and Speaking Championship kaminda ku nos ta bai ofresé e hóbennan e oportunidat di por papia over di e tópiko ku ta e tópiko internashonal e aña aki ku yama ageism. Anto ageism tin di haber ku loke ta trata e vergrijzing eigenlijk ku tin den nos kada paisnan, e komunidatnan. Anto kon nos por sera e gap aki entre hóbennan i hende grandinan i saka e mihó potensial eigenlijk for di esaki. So dia 20 nos ta bai ta tin un debating i speaking competition, nos ta bai hasi esei na API. Djadumingu na API pa 3:30 tardi nos lo tin nan. Lokual ku ta importante pa menshoná ku tin hopi hende, hopi hóben kisas ta pensa, pero mi nunka mas hasi e kos aki, mi no sa kon ta hasi e kos aki ta difísil. E no ta bai ta pa bo ta un profeshonal den esaki, e ta pa bo partisipá i tèst i purba. Anto p'esei den e siman ku ta bin aki, ku ta dentrante, ku ta for di dia 9, nos ta bai tin kuater workshop, un di leadership, un di debating and speaking, un ku ta bai over di derechonan di mucha i tambe un ku ta bai kon pa presentá. Dus nos ta bai yuda bo, nos ta bai prepará bo pa dia 20 bo por trese un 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 drenta den un team, debatí na un manera respetuoso i tambe positivo i tambe pa bo trese un speech dilanti. Esei ta bira loke ku nos ta bai hasi. Un kos mi ke bisa na e hóbennan ta, mi ta invitá boso tur pa bin bin siña pa bo amplia bo conocimento rond di e topiconan aki pa ban bisa bo debating skills, communication skills, public speaking skills. Anto ya, bo lo bo lo siña hopi di esaki. E no ta bai pa ban bisa pa bo bira parlamentario of bo ke drenta gobierno, no. E ta gewoon pa bo tin conocemento pa con pa haci un debate y con pa siña. Bo no mester haci e debate, bo por just bin e workshopsnan anto siña di eseinan so. So e ta keda na abo kico bo ta haci. Pero mi ta conseha bo pa bin e debate y haci el. E ta hopi importante pasobra pensamentonan y opinionnan di hoben tin bia ta hopi diferente cu di nos mayornan of di hende grandi. Anto ta hopi importante pa wak kiko ta e pensamento y e point of view di un otro hoben tambe. Anto kiko nan tur nan por trece riba mesa pa nos por comprende y sa mas di nos hubentud.